Перавесці на мясцовы від паліва. Будаўніцтва сучаснай высокатэхналагічнай кацельні агульнай магутнасцю 6 мегават у гарадскім пасёлку Рэчыца пачалося сёлета ў красавіку. Яна размясцілася на тэрыторыі ўжо існуючай, якая з 2013 года працуе на газе. Кошт праекта 3 мільёна 300 тысяч долараў. Крэдыт выдаткаваў Міжнародны банк рэканструкцыі і развіцця. Главная цель – это прежде всего энергетическая безопасность, которая решается нашим предприятием со строительством этой котельной. Также дополнительно мы позволяем снизить затраты на производство конечного продукта, это тепловой энергии. Себестоимость будет значительно снижена, чем при производстве на газу. И, конечно же, доля МВТ, которая будет, скажем, увеличена в целом на этом теплоисточнике, она будет достигать 54%, это существенно. Будаўніцтва гэтай кацельні дазволіць не толькі істотным чынам знізіць аб'ёмы ўжытай у год прыроднай газы, але і цалкам зменіць умовы працы. Абсталяванне будзе аўтаматычным. Эта котельная у нас будет замещение газа природного. Вот. Ну и удешевление гигакалорий будет. Мы так посчитали, наши экономисты, где-то пока еще на бумаге, значит, в пределах 80 рублей за одну гигакалорию. Вот таком. Это меньше? Это на 54% где-то получается у нас меньше, чем было вот раньше. Завяршыць будаўніцтва тут плануецца да канца верасня. Кацельня закрые патрэбы мясцовага жылога фонду, дзвюх школ, трох дзіцячых садкоў і амбулаторыі. У планах выкарыстоўваць газы толькі ў якасці рэзервовай крыніцы цяпла на выпадак рэзкага і моцнага пахаладання. У Столінскім раёне мадэрнізуецца яшчэ адна кацельня у Давідгарадку, таксама ў аграгарадку Дзівін Кобрынскага раёна. А вось у Брэсце на самай буйной кацельні, што на вуліцы Паплаўскага, завяршаюць капітальны рамонт катла. Таксама замянілі сеткавы насос і не толькі. Данная котельная интересна тем, что здесь размещено электрогенерирующее оборудование мощностью 2 мегаватта. То есть помимо того, что данная котельная вырабатывает тепловую энергию, она также вырабатывает электроэнергию, ну, конкретно для нужд данного объекта и также для продажи в энергосистему. Змены закранулі кацельню ў Каціным Бару. Тут пабудавалі склад для захавання перапрацоўкі дранкі. Агульны аб'ём каля 3000 метраў кубічных. С правой стороны мы видим, как осуществляется переработка отходов мебельного производства. Такое в системе ЖКХ Брестской области только в Брестском котельном хозяйстве, то есть имеются специализированные теплогенерирующие мощности, на которых разрешено использовать токсичные мебельные отходы. У планах на бліжэйшыя 5 гадоў рэканструкцыя 10 кацельняў вобласці. У якасці крыніц фінансавання сродкі займаў Міжнароднага банка рэканструкцыі і развіцця 25 мільёнаў долараў.